sitio-tionan, manang jumolo ma sitio-tio tajalo, unang paleleng hu jongjong, boha. Jadi, di amang raja, amang soripada, di hita na liat na lolo nuaeng di pogu ni alaman di antara na bidang on. Mauliate ma tutu tadok tu Amanta Debata pardenggan basa i, ala dilehon do di hita saluhutna hahipason di bagasan partingkian on, i ma na mambahen hasangapon parpudi hami di angka pinompar ni dainang sisaur matua on. Mauliate ma dohonon nami tu hamu saluhutna raja ni dongan tubu nami, songon i raja ni boru nami, raja ni dongan sahuta, tarlumobi ma di hamu raja ni hula-hula nami saluhut. Ale-ale, maradu sude ma hamu mangkaholongi di hami na marhabot ni roha nuaeng dison. Di bagasan partingkian on, patorangon nami ma jujur ngolu ni dainang sisaur matua on. Di ompung nami, Ompung Walter, mangalap boru ni raja i, ompung nami boru, boru Sialoho, sian huta Sahit ni Huta. Ia pinompar ni ompung nami, Ompung Walter, tolu ma anak, opat ma boru. Ia anak siangkangan, i ma Ompung Samuel, mangalap boru ma boru ni raja i, boru Situngkir sian huta Lumban Bolak. Ia si nomor dua, i ma dainang na tapadop-adop apala di partingkian on, i ma Ompung Brema, mangalap boru ni raja i, raja ni hula-hula nami, sian boru Sinaga, sian Raut Bosi. Ia anak ni ompung nami si nomor tolu, i ma mangalap boru ni raja i, boru Sialoho, sian huta Pangasean. Ia boru ni ompung nami opat ma. Ia boru siangkangan, muli ma tu anak ni amangboru nami, raja i Nainggolan, sian Lumban Nainggolan. Ia boru si nomor dua, marhamulian ma tu anak ni namboru nami, raja i marga Manik sian Sidair. Ia boru ni ompung nami si nomor tolu, marhamulian ma tu anak ni amangboru nami, i ma Sitindaon, raja i sian Pangasean. Ia si nomor opat, namboru nami, i ma boru ni ompung nami on, marhamulian ma tu anak ni namboruna, raja i Pakpahan sian huta Pongki. Ia dainang na tapadop-adop di apala partingkian on, i ma pomparan ni ompung nami, Ompung Walter, ia anak si nomor dua. On ma dainang nami, nerak di bapa nami, na pala na tapadop-adop di partingkian on, Ompung Brema, boru Sinaga. Ia anak ni dainang sisaur matua on, dibasabasahon Tuhan ma opat anak, sada boru. Ia anak siangkangan, mangalap boru ma, boru ni raja i sian Barus, sian huta Namorambe. Mauliate ma di Tuhan, dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada anak, sada anak tolu boru. Ia anak si nomor dua, mangalap ma, mangalap boru ni raja i, raja i, i ma boru Purba, sian Belawan, sian Belawan. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida dua anak, dua boru. Ia anak si nomor tolu, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga, sian huta Raut Bosi. Mauliate ma di Tuhan, dibasabasahon ma di nasida sada boru, sada anak, sada boru. Ia pomparan ni dainang sisaur matua on si nomor opat, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga, sian huta Raut Bosi. Mauliate ma di Tuhan, dibasabasahon Tuhan ma di nasida dua anak. Ia anggo boru ni dainang sisaur matua on, marhamulian ma tu anak ni namboru nami, raja i Manalu, sian huta Batang Kuis. Mauliate ma di Tuhan, dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada anak, sada boru. Jadi amang raja, inang soripada, pungu ma sude pomparan ni dainang sisaurmatua on na nihaholongan ni rohanta on, i ma Ompung Brema boru Sinaga, godang ni pinomparna sude 24 halak. 10 ma anak dohot boru dohot parumaen dohot hela. Pahompu ma 14. Ia dainang na tahaholongi on, dainang nami on, i ma Ompung Brema on, tubu ma tanggal 12 bulan 12 taon 1938. Dijou Tuhan ma tanggal 11 bulan 2, 2022. Ia dainang sisaurmatua on, i ma dainang nami on, Ompung Brema boru Sinaga on, tutu umur ma 84 taon. Songon i ma amang raja, inang soripada, songon jujur ngolu ni dainang na tapadopadop di apala partingkian on, i ma dainang nami Ompung Brema boru Sinaga on. Amang raja, inang soripada, hami saluhutna pinompar ni dainang on, ate adong singir manang utang piutang, pasahat hami tu hamuna, rade do hami manjalo dohot mangalehon. Songon i ma di hita saluhut na liat na lolo di pogu ni alaman na marsangap na martua on, di antaran na bidang on, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru on. Mauliate ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate. Tarsongon i ma jujur ngolu singkat na binahen ni hami bona ni hasuhuton, atik marhujolo hupudi pe, marpanganju ma i angka damang saluhutna. Jadi on pe, jalo ma amang hasahatan sitio-tiona. Jadi songon dia ma, tagoki ma. Mauliate ma, tamba ni na uli siangkup ni na denggan. Huamu hahaanggingku. Gabe. Molo hubege nangkin jujur ngolu i. Asa sahat na uli, sahat na dengke, songon sisalombuhan on hujolo nari on. Asa songon didokkon ni sijolo-jolo tubu ma. Ndang hau ni hatolok ma na tanggor di pala ni galingkot. Di hamu saluhut na di anak dohot di boru, pinompar ni dainang sisaurmatua on. Di pudi-pudian na adong hujolo nari on, sai sitongka ma di hamu na panahit-nahit on. Songon i ma sidohonon nami tu hamu di angka hahaanggi nami. Mauliate ma. Amang pande nami. Asa songon didokkon ni Simalungun, huta ni pangambatan ma di toru ni dolok Sipiso-piso. Ala nunga singkop hami marsipasangapan-sangapan i na mar ini sada hasuhuton. Baen ma amang gondang hasahatan, las podom ma sitio-tio. Horas, horas, horas. Coba ma. Jadi na marpampang di hamu raja jolo Simanungkalit. Jalo de, jalo de, jalo ma de. Pampang tu Raja Naposo Sijabat. Jalo hita Sijabat i. Raja Naposo Sijabat. Pasahat tu bere na Clinton i. Ayo, bege hamu tingkat tahun. Saya itu juga bere na kapakanai. Iya. Pampang tu Saragi. Saragi. Jalo hamu i. Jalo hamu Sijabat i pe boi do gotang isi halakna. Olo. Hamu manjalo, tarsalo, bukan kau pinain on. Olo. Iya. Toka Raja Bius poro nama toka Raja Bius. Jadi Simarmata, boru-boru. Simarmata. Simarmata. Baru muse boru Bius Sinabariba. Boru Bius Sinabariba. Iya, uduti ma amang. On ma pampang tu Bius Sikaol. Bius Sikaol. Bius Sikaol. Jalo hamu Parsikaol i on. Iya, Parsikaol nangkin i dia, hamu da? Jalo pa. Iya, on ma pampang tu Bius Janji Maria. Janji Maria. Iya. Pampang tu Raja Bius, Bius Bolon Harapohan. Iya. Jalo ma sian. Ima jalo hamu ma, nung sahat ma i. Bius Pangilan. Iya. Bius Panggilan. Oke, lanjut. Jadi songon i ma di hamu natuatua nami, jadi adong dope na hurang lobi tonjur di hami na pasahathon angka pompang on, marsipaboa hita amang raja inang. Iya, sannai ma na rai amang. Pasahat ma jolo tu natuatua. Natuatua na di huta on. Jalo ma na pake inang na kiliton. Natuatua. Iya. Ema, tu amanta pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Tahu? Ema, tarsongon i ma, di angka jambar. Oke. Ema, jadi ro ma hamu, bona ni ari nami, raja i Sihaloho. Bona ni ari nami, raja i Sihaloho, sian Saini Huta. Asa ro ma hamu, amang. Sajalan ma nasida. Bona ni ari nami, raja i Sihaloho, sian Saini Huta. Panggompar, raja i Sihaloho, sian Lumban Sihaloho, rap dohot Sinurat. Sali masuk ma hamu amang raja nami. Iya. Jadi holan dijalo angka ompunta on, marmula gabe ma hamu, marmula horas, na ro hita manopot, ya? Iya. Ma, asi be nasida, ba ma amang, uduti ma tulang. Ba ma amang. Olo. Jalo ma amang gondang amang. Mula gabe mula horas. Jalo ma. Olo. Marmula-mula. Ala nga dison do hami sian oloran ni bona ni ari, bona tulang, sahat tu pangolian naposo. Manortor ma hami amang panggual pargonsi, hamu ma jo na hombar tusi. Baik, ya.